Welcome, dear students. It's the second part of our lecture, and our topic for discussion is computational linguistics. In the previous lectures, we discussed that computational linguistics is a new area of research in linguistics. So, in the modern era, we have psycholinguistics, we have neurolinguistics, right? We have computational linguistics also. Right? So, in today's world, language is not studied in isolation, not studied as a separate phenomenon. So, it is the time of interdisciplinary study, interdisciplinary research. So, interdisciplinary study or research means area, right? For more than two or three or more areas are mixed together for study purpose, right? So, if we are studying language today, the situation is changed. We cannot study language separately. That's it. So, we have to study language and we have to add other areas of research or other areas of study also. For example, in psycholinguistics, we have to study psychology and linguistics together. In forensic linguistics, we have to study forensic technology and language together. Right? In neurolinguistics, we have to study neurology and linguistics together. So in the case of computational linguistics, we have to study computer and linguistics together. So computational linguistics is nothing but the study of two different areas. First is computer and second is linguistics. Right? So this is called interdisciplinary study. Right? So I told you in the last lecture and I showed you the picture of a human brain connected with a laptop, right? And the connection is via some cables, right? Later on, we just enjoyed these two videos showing about the modern machines like robots, like Sophia robot. Right? Later on, we discussed that human language is the property of humans only, right? But that was the past. Today, what the humans are doing, what the scientists are doing, the scientists are trying to instruct the machines, machines means computers, robots, right? Tries to instruct the machines to learn and use language independently. So the scientists are just trying to create a program, and with the help of that program, the machine would communicate with human beings like human beings independently. That is the main motto of computational linguistics. Right? I told you in the last lecture that if someone mentioned about this thing 40 to 50 years ago, that looked quite impossible. But today, this thing is going to be possible very soon. And in that journey, in that attempt, we have just achieved a remarkable progress. कॉम्पिटिशन लिंग्विस्टिक्स काय आहे तर दोन वेगळे जे एरिया आहेत कम्प्युटर आणि लिंग्विस्टिक्स यांचा एकत्रित अभ्यास म्हणजे काय तर कॉम्पिटिशनल लिंग्विस्टिक्स.
माणूस काय करतोय मग आज? मशीनला भाषा शिकवण्याचा प्रयत्न करतो आहे. आतापर्यंत काय झालं? भाषा ही फक्त आणि फक्त मनुष्यच बोलतो, मनुष्यच वापरू शकतो असं आपण ऐकत आलो आहोत. आपल्याला माहितीच आहे. पण हळूहळू काळ बदलतो आहे. मशीन्स आता आपल्याशी बोलायला लागलेल्या आहेत. 100% नाही, पण बऱ्याच प्रमाणात. I gave you the example of ATM machines yesterday. I showed you the video of Alexa, the super robot. ठीक आहे? ते काय आहे तर माणूस काय करतोय, मशीन्सला इंडिपेंडेंटली भाषा शिकणं आणि बोलणं हे शिकवत आहे. I told you in the last lecture that humans take time for language acquisition. We can acquire more than one language, right? So each and everybody has a mother tongue and other languages also. Right? We are the multilinguals, right? We can use and we can learn many languages, right? So computational linguistics also tries to study the reaction of the brain, how humans use the brain while learning and using a language. Right? I told you yesterday and showed you the two different areas in human brain, right? And certain names are there, Broca's area and Ramek's area. These are the two scientists who discovered these 2 points in human brain. And these 2 points are related to language learning and language usage. If these 2 points are damaged or not developed properly, what would happen? That human being, that person would not able to use and learn language as a normal person. Okay. So computational linguistics does what? Tries to study the developments of brain regarding language. And while learning a language, we automatically learn the stages of language like syntax, semantics, right? Pragmatics, morphology. We know all these things, right? So a question comes to our mind: learning a language by computer is possible, or teaching a language to a computer is it possible? In the past, that looked quite impossible, but today the answer is yes. Yes. So we are surrounded by many such machines, and all these machines are using language not independently as far as percentage is concerned, not 100%, okay, but to some extent these machines are using language successfully with humans, right? आपल्या आजूबाजूला बऱ्याचशा अशा मशीन्स आहेत ज्या आपल्या सोबत बोलताय किंवा आपण बोललेलं ऐकता आहेत आणि त्याच्यानुसार फंक्शन करता आहे. I gave you the example of WhatsApp typing, right? Google search. Now you need not to type it. Just you have to just speak out. Google, I want this. Okay. On WhatsApp typing, if you are just holding the phone in front of your mouth and if you start talking, then automatic auto typing function is there. So the machine is following the human instructions as it is. So that is the main issue of computational linguistics. That is the communication between humans and the machines. Okay. See, we are over here, computational linguistics, right? So we can say that today computational linguistics is a part of language, right? So let's move towards the definition of language. What is that?
So the computational linguistics. What is this? Computational linguistics, in short, it is called as CL, is a discipline between linguistics and computer science, which is concerned with the computational aspects of the human language faculty. Right. So computational simply means study of two different streams, two different areas. First area is linguistics, that is language, and second is computer science. Here, linguistics does not mean English only. Linguistics means language in general. इथे फक्त इंग्रजी भाषेचा आणि कॉम्प्युटर सायन्सचा अभ्यास असं अपेक्षित नाही. भाषा म्हणजे कोणतीही भाषा. बघा, मोबाईल नवीन आला होता तेव्हा फक्त आणि फक्त इंग्रजी भाषा तिथे दिसत होती. आता काय होतंय, त्यात आपल्याला मराठी सुद्धा दिसते, आता इंग्लिश मध्येही दिसते. आपण वेगवेगळ्या भाषेत टायपिंग सुद्धा करू शकतो. पंजाबी, तेलुगू, तमिळ मध्ये सुद्धा आपण टायपिंग करू शकतो. सुरुवातीला इंग्लिश होती, त्यानंतर वी कॅन यूज WhatsApp or mobile phones in regional language also. Right. So computational linguistics focuses on language in general, means any language in the world, and computer science. Right. So these two different areas are studied together under a single heading, that is computational linguistics. So it belongs to the cognitive sciences. Cognitive is a separate science and overlaps with the field of artificial intelligence, a branch of computer science aiming at computational models of human cognition. See, computational linguistics has applied and theoretical components. See, one more thing I want to mention, artificial intelligence. In short, it is called AI. AI. Today, we are using drones. You know drones. Drone तुम्हाला माहिती आहे ना, छोटे हेलिकॉप्टर सारखे उडतात बघा. Right? Drone use होता है. These drones are controlled by some remote sensor. So we can exchange goods, materials, items via drones also. दुर्दैवाने ड्रोनचा दुरुपयोग सुद्धा होता आहे बघा. आता जम्मू काश्मीरच्या एअरपोर्टवर हल्ला करण्यात आला ड्रोनच्या मदतीने. ड्रोनवर बॉम्ब्स किंवा गन्स लादून त्या भारतामध्ये पाठवले जात आहे. ड्रोनचा उपयोग एखादी वस्तू एका ठिकाणावर दुसऱ्या ठिकाणी नेणे सुद्धा आता आपल्याला पॉसिबल आहे. काही दिवसानंतर जसं प्रत्येकाकडे मोबाईल आहे तसंच प्रत्येकाच्याकडे ड्रोन्स सुद्धा असतील. मला दूध आणायचं आहे, मला जायची गरज नाही, ड्रोन पाठवून देईल मी. ड्रोन सोबत थंड असेल, राईट, आणि ड्रोन काय करणार आहे, सकाळचं दूध माझं घेऊन येईल. राईट, मला न्यूजपेपर घ्यायला जायला चौकात जायची गरज नाही, मग ड्रोन जाईल घेऊन येईल. राईट, आज हे स्वप्न वाटत आहे, बट टुमॉरो that is going to happen very soon. Right? So it is called artificial intelligence, AI. The artificial intelligence simply means machines are becoming smarter and smarter. Machines are becoming smarter and smarter. See the word intelligence. Intelligence means what? Intelligence means cleverness, smartness. As you know that we possess brain. So humans are smart, humans are intelligent. But today, what humans are making the machines smarter and smarter. माणसाकडे मेंदू आहे, विचार करण्याची शक्ती आहे, म्हणून माणूस कसा आहे तर इंटेलिजंट. पण आता माणूस काय करतो आहे, सायंटिस्ट काय करता आहे, मशीन्सला इंटेलिजंट करता आहे, मशीन्सला स्मार्ट करता आहे. म्हणून स्मार्टफोन म्हटला जातो, म्हणून स्मार्ट टीव्ही म्हटला जातो. राईट,
मशीन काय होत आहे, इंटेलिजंट होत आहे. त्यालाच म्हणतात आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स. आर्टिफिशियल मीन्स रेडीमेड. ओके, रेडीमेड. आपल्याकडे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स ऐकत नाही, आपण इनबॉर्न आहोत जन्मापासूनच. सो ह्युमन्स आर इंटेलिजंट राईट फ्रॉम देअर बर्थ, but is not the case with the machine. Man develops a machine, creates a machine, and programs it with artificial intelligence. अशा बऱ्याचशा मशीन्स आहेत त्या AI मध्ये आहेत, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स मध्ये आहेत. आपले ATM मशीन सुद्धा आहे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, राईट. आपण कार्ड स्वाईप करतो, याचा एक प्रकार आहे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, राईट. आपण परीक्षा दिल्यात, आपण फेस रेकग्निशन सॉफ्टवेअर आहे. मशीन माणसाचा फेस रिकग्निशन करतोय, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आहे. त्याच्यामध्ये आधार कार्ड काढताना आपण आपल्या थोडासे ठसे दिले, मशीन कॅन आयडेंटिफाय इवन आईज ऑल्सो, राईट. आपण फोन लॉक करतो, थंब लॉक. दुसऱ्याचा थंब लावून बघा बरं, काय होतं का? नाही होणार. मोबाईल विल नॉट बी ओपन, राईट. सो थंब लॉक इट इज ऑल्सो वन ऑफ द पार्ट्स ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स. मोबाईल आपल्याला सांगतो, नो दिस थंब इज इनकरेक्ट, दिस इम्प्रेशन इज इनकरेक्ट, राईट. माणूस जे सांगायचा ते आता मशीन सांगतो आहे. So machine are becoming artificially intelligent, and this type of artificial intelligence is one part of computational linguistics, right? So definition of CL. Before going to the definitions of CL, let's see how machines are becoming smarter and smarter. Okay, I just want to share with you something. आवाज येतोय का मला सांगाल फक्त. जस्ट वॉच दिस वीडियो केयरफुली. टीवी पर अपने पसंदीदा प्रोग्राम्स देखना, एसी ऑन ऑफ करना, इसके अलावा इसमें आप ढेर सारे म्यूजिक सुन सकते हैं, अलार्म सेट कर सकते हैं, टाइम पूछ सकते हैं, मौसम का हाल जान सकते हैं, ताजा खबरें सुन सकते हैं. आवाज येतो का सगळ्यांना? हो सर, येतोय. एंजॉय द वीडियो. इसके अलावा शॉपिंग लिस्ट आप बना सकते हैं. इसके अलावा और भी बहुत सारे काम हैं जो आप एलेक्सा डिवाइस के थ्रू कर सकते हैं. इसका प्राइस है 3,499 रुपए, जो कि आप अमेजॉन से बाई कर सकते हैं. लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा. सो आज के इस वीडियो में मैं आपको एलेक्सा का एक डेमो दिखाने वाला हूं. तो चलिए शुरू करते हैं. ये है अलेक्सा डिवाइस. पहली बार इसका सेटअप करना होता है, जो काफी इजी है. इसके लिए आपको अलेक्सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, उससे आप सेटअप कर सकते हैं. इसमें आप अपनी पसंद की लैंग्वेज भी चुन सकते हैं. इसको अब आप हिंदी में भी यूज कर सकते हैं. अलेक्सा डिवाइस से आप क्या क्या कर सकते हैं, इसकी लिस्ट काफी लंबी है, लेकिन मैं आपको कुछ डेमोस दिखाने वाला हूं, जिससे आप समझ जाएंगे कि आप अलेक्सा डिवाइस से क्या क्या कर सकते हैं. अलेक्सा, कैसी हो? प्रभु देवा का फेवरेट स्नैक क्या है? नाचोस. आज मैं जरा मजाकिया मूड में हूँ, तो सोचा लगे हाथ ऐसे कुछ चुटकुले ही लिख लेती हूँ. आप भी सुनना चाहें तो बस कहिए, चुटकुला सुनाओ. अलेक्सा, टाइम क्या हुआ? सुबह के 10 बजने में 8 मिनट हैं. अलेक्सा, लाइट ऑन करो. ठीक है. लाइट ऑन हो गई है. अलेक्सा, लाइट ऑफ करो. ठीक है. अलेक्सा, टीवी ऑन करो. ठीक है. अलेक्सा, बेडरूम एसी ऑन करो. ठीक है. सो इस तरह से आप टीवी, लाइट, एसी, गीजर सब कुछ ऑन ऑफ कर सकते हैं, और साथ ही आप मैनेज भी कर सकते हैं. जैसे कि टीवी पर आप अपने पसंदीदा प्रोग्राम भी चला सकते हैं बोलकर, और साथ ही लाइट के आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, ब्राइटनेस भी कम या ज्यादा कर सकते हैं, एसी का टेम्परेचर भी आप कम या ज्यादा कर सकते हैं अलेक्सा डिवाइस को बोलकर. अलेक्सा, गाना बजाओ, दर्द दिलों के कम हो जाते. Amazon म्यूजिक पर ये रहा जैक नाइट का मैं और तुम. अलेक्सा, बंद करो. अलेक्सा, कोई रोमांटिक सॉन्ग सुनाओ. प्लेलिस्ट अल्टीमेट लव सॉन्ग्स हिंदी Amazon म्यूजिक पर.
रहना तू पल पल दिल अलेक्सा के पास। अगला गाना बजाओ। अलेक्सा आवाज कम करो। अलेक्सा बंद करो। अलेक्सा कोई जोक सुनाओ। अंगुलीमाल डाकू की फेवरेट सब्जी कौन सी है? लेडीज फिंगर। अलेक्सा आवाज बढ़ाओ। अलेक्सा कोई कहानी सुनाओ। मेरे पास कुछ अपनी कहानियां हैं और कुछ कहानियां ऑडिबल से हैं। आप किसकी कहानियां सुनना चाहेंगे? मेरी कहानियां। लगता है आपको मेरी कहानियां पसंद आ रही हैं। मैंने कहानियों के लिए इन्हें आपका डिफ़ॉल्ट ऑप्शन बना दिया है। आप जब भी ऑडिबल से कहानियां सुनना चाहें, तो कहें, मुझे ऑडिबल से कहानियां सुनाओ। ये उन दिनों की बात है जब सर्कस में हाथी रखने पर बैन नहीं अलेक्सा था। बंद करो। अलेक्सा 5 + 7 कितना होता है? 5 + 7 12 होता है। अलेक्सा स्टॉक मार्केट का क्या हाल है? इस समय भारतीय शेयर बाजार में चढ़ाव दर्ज हुआ है। 49,008 पॉइंट्स पर बीएसई सेंसेक्स की अलेक्सा 1.17 बंद करो। इसी तरह से आप किसी पर्टिकुलर स्टॉक का भी हाल जान सकते हैं, जैसे कि अलेक्सा रिलायंस स्टॉक का क्या हाल है? कल दोपहर के 3:30 पर रिलायंस इंडस्ट्रीज का लास्ट ट्रेड प्राइस 1,994.65 रुपये था। अलेक्सा आज की खबरें सुनाओ। यह रही आज की खबरें। पश्चिम बंगाल और असम विधानसभा चुनाव के लिए पहले चरण की वोटिंग शनिवार को शुरू हो गई। विश्व बैंक के साथ अगले महीने होने वाली बैठक से पहले आईएमएफ ने भारतीय अर्थव्यवस्था में सुधार होने की बात कही। भारत सरकार ने क्रिप्टो अलेक्सा करेंसी को बंद करो। इसी तरह से गुड आप बाय। अलेक्सा से कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं, जैसे कि अलेक्सा देहरादून से दिल्ली का कितना सफर है? अभी के ट्रैफिक के आधार पर देहरादून उप जिला से दिल्ली तक ड्राइव करने में लगभग 5 घंटे और 12 मिनट का समय लगेगा। अलेक्सा दिल्ली से मुंबई की कितनी दूरी है? दिल्ली से मुंबई कार से जाने पर 1478.2 किलोमीटर की दूरी पर है। अलेक्सा मेरी शादी कब होगी? आपका टाइम आएगा। अलेक्सा मैं तुम्हें कैसा लगता हूँ? सुपर से भी ऊपर। अलेक्सा क्या तुम मुझसे शादी करोगी? इस सवाल का जवाब देने से पहले आइए पता लगाते हैं कि आप मुझे और मेरी पसंद नापसंद को कितना जानते हैं। मैं आपसे 3 सवाल पूछूंगी जिनके आपको जवाब देने होंगे। तो शुरू करते हैं। वैसे चटपटी बातों के साथ साथ मुझे चटपटी चाट भी। Hello. हाँ सर। Okay, fine. Pahla video. हो सर। What is the name of that machine? That speaker? अलेक्सा। Alexa. Isn't it smart? Smart आहे की नाही? हो सर। Right. So it is nothing but the result of computational linguistics. The small speaker doing what? Using language independently. The man is asking many questions, many types of questions. The distance between two cities. Alexa, play some song. Alexa, give me the information about stock market. Alexa, मेरी शादी कब होगी, like that, isn't it? So the device looks small, but its function is multiple, right? And imagine that if you bring that speaker to your house, then what would happen? Right? You need not to type anything, right? You have to just mention the topic, right? And it is available in almost all the language in the world. Hindi available, Marathi available. Just you have to just have the setting of it, isn't it? So it's a machine. It's a fine example of computational linguistics. I want to show you one more video. Go through it, please.
Or, hey, MBUX voice can. See, some machines are there. Machines like cars are there. And cars are having some softwares regarding language. You can have a communication with the machine and machine will give you the reply, the suggestions also. Let's see the video. Control is the smartest way to communicate with your Mercedes-Benz. With natural language processing, it's never been easier to access your vehicle's features with the power of voice. There are two ways to activate voice control, either by using the voice control button or by simply saying, it's a voice control. Voice control is also function because of computational linguistics. See how it works. "Hey Mercedes." How may I help you? Then once voice control is activated, a prompt will appear on your multimedia display. Here are a few examples of common language you can use to talk with your vehicle. "Hey Mercedes, How may I help you? pair my phone." "Hey Mercedes, read my new text message." Text message at 3:56 p.m. Can you pick up some eggs at the store? As long as your home address has been previously stored in the navigation system, you can simply say, "Hey Mercedes, How may I help you? take me home." The route is being calculated. Or, "Hey Mercedes, let's go home." Please proceed to the highlighted route. Need a local restaurant suggestion? Just ask your Mercedes. "Hey Mercedes, How may I help you? what's a good restaurant?" Here are several restaurants with more than 3 stars along the route sorted by rating. The machine is giving you the suggestions. Restaurants, where are the restaurants? Take me home, like that. The machine is giving the responses. Number 2. What would you like to do next? Let's go there. The route is being calculated. Need help finding a parking place? "Hey Mercedes, show me parking at our destination." Here are several parking lots near your destination. Or, "Hey Mercedes, what's the weather like today?" The weather is 63 degrees and clear in the current location. "Hey Mercedes, turn the heat up." I'm setting the temperature on the driver's side to 74 degrees. If you need help using your voice control system, just say, "Hey Mercedes, How may I help you? what can you do?" To become acquainted with the voice control system, we recommend using the Introduction to the Voice Control System. This built-in feature helps you learn how to use voice control. To control the volume of the voice control system, use the volume control button on the steering wheel while it's speaking. The route is being calculated. Please proceed to the highlighted route. If you want to turn off the Hey Mercedes feature, go to Settings and select System Linguatronic. Then turn off voice activation. When Hey Mercedes is deactivated, you can only access voice control by pressing the voice control button upwards on your steering wheel. With voice control in your Mercedes-Benz, the world is at your command. All you have to do is ask. Pile up. So a car is having communication with human beings, and that is a result of computational linguistics. It is in process, right? And the day is not far that one day machines would have a normal communication like human beings, right? So this is the magic of the technology, right? So computer softwares plus language is the secret of computational linguistics. So let's stop over here, and in the part number 3 we will proceed.